Dumanon kami manen kakabsat iti ayan nyo kada ito nga oras. Ket agsipod ta pesperas iti aldaw ng San Juan. Kayat min kakabsat nga kablawan ta kayo iti Happy Sabbath. Ket kayat mi nga daytoy nga usaren tayo manen nga gundaway. Tapno agkakadwa tayo kakabsat nga ripaswen tayo iti Sabbath school lesson tayo. Ket sapay kumata dagiti naglabasen nga leksyon tayo. No kasano iti panangidaldalan ni Apo Jesus kada tayo, babaen iti Santong Espiritu kakabsat. Isumanen ti agbalin nga kapadasan tayo itata nga gundaway. So nga agyaman kami tadda daytoy nga mabalintay nga usaren nga pamayan. Ket adu digiti madawdawat kada kami, wenno dumawdawat kada kami nga usarenda digitoy nga presentation kabsat iti Sabbath school lesson review tayo. Kadagiti panagiinnadal da iti Sabbath school classes da kadagiti iglesia da. Katanyan nga ragsakmi no kasya iti mapasamak kakabsat. So nga sakbay tayo nga rod nga serken daytoy leksyon tayo itata dawat kakabsat nga agtamay tayo ta agkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos, nagragsak kami agsipod ta mabalinda ka nga ayaban amami nga nailangitan. Agsipod ama tada kami digiti anak mo nga inayabam. Ket dinengeg mi dayta nga awis mo ket itatan babaen iti panagpamati mi iti anak mo. Da kami digiti anak mo nga babae ken lalaki. Ngayon sagana mo Diyos nagtawid iti pagarian ngayon sagana nga agpay mo naman. Agyaman kami tanadanon mi manen daldaw a panaginana. Agyaman kami o Diyos agsipud ta kada iti nga oras. Sika iti mangidalan kada kami babaen iti Santong Espiritu iti panagadal mi iti leksyon. Sapay kumaama na maawatan mi. Sapay kumaw Diyos ta ikan na kami ti desisyon nga usaren mi digiti nga leksyon adalin mi. Tapno daydi panggap mo Diyos nga mailipasen iti trabaho nga inkumit mo kada kami ket makipaset kami. Agyaman kami ama na sika iti mangdengeg ken mangsungbat kadigiti nga kararag mi. Dinawat mi digitoy tinaganap mo Jesus. Amen. At yun kakabsat iti lesson number 4, iti lesson quarterly tayo, Making Friends for God, the joy of sharing God's mission. Tapno, napintas kakabsat iti isisirek tayo kada ito yung eleksyon tayo. Masapul nga amuin tayo digiti naglabasen at talong eleksyon. They are interconnected with each other kakabsat. Iti mo ng eleksyon nga inadal tayo, why witness? Inbaga iti eleksyon tayo no, apay agbalintay kuma nga saksi nga agpaiken ni Apo Diyos. Iti may kadua, win some witnesses. Inted iti Biblia kabsat, nga awan kuma itanyaman nga rason, nga ited tayo, nga hantayo nga mabalin nga makipaset. No kuma, ibaga tayo ka pastor, nagdakes met iti biyag ko idi. Laglagipin tayo kakabsat. Dayjay demonyo, wenno jay lalaki nga linuganan iti demonyo nga isu ti inusar ni Apo Dios. Nibaga tayo pastor awam met iti nagadalak nanumumut laeng iti panagbiag ko. Ibaga tayo manen laglagipin nyo kuna namanen ni Apo Dios iti inayabak dagiti agkalkalap saan nga digiti nangato iti adal na. Kitno bilang addamit kakabsat dagiti nabindisyonan nga professionals iti uneg ti iglesia laglagi pentemet nga ni Pablo nangato ti adal na. Isu nga iti panagsaksi kakabsat ket maited kada tayo agundaway agpapada tayo. Iti mikatlo kakabsat iti inadal tayo seeing people through the eyes of God. Itatay iti adalin tayo. Isu iti paulo na prayer power interceding for others.
iti kararag kakabsat, ket isu iti pannakitungtung tayo, ken ni Apo Diyos akas may sagayem. Prayer is talking to God as a friend. Ngem kada ito nga leksyon tayo kakabsat, iturong tayo nga saan nga dayjay bukod tayo nga pagkasapulan iti sentro dayjay a panagkararag tayo. Anya iti sentro digijay apag nagkararag tayo kabsat kada ito'y prayer power. Isu dayjayen addan digijay interest, addan digiti gagayem tayo, addan digijay kayat tayo nga idanon ken ni Apo Dios babaen kada ayat na metlaeng kakabsat. Dagitoy dagiti sentro dagiti karkararag tayo. Iti paset a mayulo ket masarakan kabsat iti libro ni James. James chapter 5 verse 16. Yung tayo nga rod basaen. Confess your trespasses to one another. A prayer for one another that you may be healed. Denggan nyo ginbagana ni Apo Diyos kabsat baten ken ni James. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Anya kanu nga klase? Adda bilag apan nakabalin aparunwayen iti kararag iti nalinteg a tao. No i-define iti Biblia dayjay nalinteg a tao kabsat, alaen tayo dayjay umuna nga paset na dayjay inbaga ni Santiago 5:16. Nga intun no agpipinudno tayo kadagiti basbasol tayo. Intun no agkikinararag tayo tunggal maysa iti pannaka isalakan tayo. Anya iti kunana ni Apo Dios. Umayton dayjay bilag nga addan iti pannakabalin na nga digijay kararag tayo kakabsat ket denggen ni Apo Dios. Kitain tayo kada iti leksyon tayo kakabsat. Nga adda tayo iti dakkel a pinagbinusor. Ket makita tayo nga adadtoy iti maysa nga tao. Ikabil tayo man a generic name, adadtoy ni Juan de la Cruz kakabsat. Isu iti kayat tayo nga danunen, gayemen, tapno ited tayo kakabsat dayjay ayat ni Apo Dios ken kuana. Ngem daytoy nga tao ni Juan de la Cruz ket adda kakabsat ijasip nget. He is under the territory of the enemy. Kayat yung asawain, intun no apantay nga danunan, naragsak iti kabusor kabsat saan? Tapay, kayat nangalapdan, nga adda iti maysa nga pasurot nang sumurot ken ni Apo Hesus. Kayat na nga pasardengen, nga dayjay pagarian ni Apo Hesus ket dumadakkel kakabsat ket umadado iti membro na ket kayat namet apasardengan nga numabalin awan kuma iti maitugot iti langit takaduana nga mapan agsagaba sa impyerno. This is the great controversy. Ket kitaan tayo kabsat anya nga intunno apan tayo laglagipon tayo dayjay kunana ni Apo Hesus. Addapay dagiti sabsabali a karnero nga saan ang naitipon kadaytoy apagtaraknan, Juan 10:16. Datayo kakabsat, di tay ammo, no sino digijay nga ipadanon ni Apo Diyos kadatayo. In our human limitations, hantay nga ammo kakabsat. Ngem intun no agkararag tayo, intun no dawaten tayo kana Apo Diyos, laglagipon tayo, ni Apo Diyos iturong na tayo kadigijay nga anak na, digijay a karnero na, nga kayat na nga ayaban, manipod ijay a pagtaraknan, tapno addantun iti maysa nga koral, addantun iti maysa nga pangen, addantun iti maysa nga pastor nga isuna ni Apo Hesus. Dito'y leksyon tayo kakabsat, adda iti nakitak atalo apan nakabingay-bingay aparte na. There are 3 parts of the lesson. The first part is the intercessor, digijay mangibabait. Iti pagleksyonan tayo kabsat, inted na iti duwa nga napintas iti Biblia, iti kapadasan da, ken uray pa yan ti kababalinda,
no apay nga nagbalinda nga intercessor. Umuna, ni Apo Jesus kakabsat. Iti kunan na iti libro iti Hebrews, chapter 7, verse 25. Therefore, He is also able to save to the uttermost those who come to God through Him, since He lives to make intercession for them. Anya iti trabaho ni Apo Jesus kabsat. Iti kunana, agsipod ta agbiag nga agnanayon nga mangyibabaet kadakwada iti Diyos. We need an intercessor to come to God. Isu nga itatay agkararag tayo, ken iti tunggal a panagkararag tayo, sursuruten tayo dayjay insuro ni Apo Jesus kada tayo kabsat. We pray in the name of Jesus. Nga intun no impangato tayo digiti kararag tayo akas na banglo nga sayamuso nga agpaay iti Dios Ama. Nga isu iti pangiadresan tayo ti kararag tayo kakabsat. Nalpasen nga dinayaw tayo. Nalpasen nga binirok tayo ti kinalintag na. Nalpasen nga dimawat tayo. Iti baga tayon. Ket dinawat mi digitoy iti kaikaryan. Itinagan ti manlubot mi nga ni Apo Jesus. Tapay, Jesus is the mighty intercessor. Isuna mangibabaet. Kunana, kabailan na nga isalakan dagiti umasideg iti Dios. Kabailan na. Ni Apo Jesus, Dios. Ket iti maysa a kababalin iti Dios, He is omnipotent. He is all-powerful. Sino man akayat na iti maisalakan, iti kabusor awan kakabsat, iti pannakabalin na ang tumengel, wenno mangtengel kenkuana. Laglagipin nyo nga, dagijay naglabasen, akapadasan tayo. Malagip yun, dagijay lalaki, nga adan nga inkawardan ijay ayan dagiti tantanem. Awanen iti kabailan na, awanen ti maarabid na, ngem idi nga imasideg ni Apo Jesus kenkuana. Uray pay dagiti legions, dagiti demonyo kakabsat, nagpakumbabada, nagbutengda ken ni Apo Jesus. Tapay, Jesus is the mighty intercessor. Iti mikadwa kakabsat, nga inted iti pagleksyonan tayo, nga example iti mangibabaet ket ni Pablo. Ni Pablo kabsat ket example iti maysa kuma a trabahador. Because he's an apostle. Especially, apostol nga agpaay kadagiti hintel. Iti Pilipos kakabsat. Philippians chapter 1 verses 3 and 4. Kunana, I thank my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine, making requests for all with joy. Sinuratan kakabsat ni Apostol Pablo dagiti kakabsat tayo iti syudad iti Pilipay. Ket iti kunana, ket intun numalagip kayo agyamanak iti Dios. Agyamanak iti Dios. Tunggal idawdawatan kayo agragrag o iti kinaragsak ko. Anyan nga nagpintas kakabsat niya. Nga no adda digiti kakabsat, nga intun numalagip tayo. Wenno addamet dagiti kakabsat, nga intun malagip damet dagiti nagbalin at trabahador da akas ken ni Pablo. Ket agkikin nararagda kakabsat. I still remember iti distrito, kastoy tiraramid kakabsat. Awan pa lang iti napaspas nga communications idi
Awan pa lang digiti cellphones idi. Ngaminton no agplano kami kakabsat iti DAC, District Advisory Council. Ket agurnong kami every quarter. Ited kun kakabsat kadigijay nga papanglakayen. Digijay schedule iti prayer circle kadayjay nga quarter. Mga ramid akon iti listahan kakabsat kadagiti iglesia nga isu iti na-assign kanya. Kas pangarigan ko may tinaudi nga distrito nga na-assign kanya kakabsat. No aggapu ijay amyanan at dadjay dagiti kakabsat ijay kabugaw. The Elder Ben Sistosa. Agpa-abagatan kakabsat, awam pa lang iti bungro idi, the brother Abe, ket the sister Presi, kamkamang da pelang jabigan, at dadjay iti Pado Grande A and B. Agpakapangpangan, iti vegan kakabsat. Santun lumabas iti banawang, at dadjayin iti Lungog Church, at dadjay digiti Montero. At dantumot ng kakabsat iti Narvacan, at dadjay dagiti doktor kini Mrs. Katoliko. No mo nagpakabsat, at danto ijay nagbukal iti Bantugo. Rumormanen at dantun iti Kagayungan. Apan iti baybay, dantun kakabsat iti Nalbo, adamet ijay the brother Elpidio. Apan kamintun kakabsat ijay San Esteban. Digito'y digiti iglesia nga nasign kanya idi, nga intun no gornong kamin, at dan dayjay listaan ng kakabsat, nga iti may isang aldaw, every day, digiti panglakayan, at dan iti ikarkararagan da. Tapay, kunana ni Pablo Kabsat, tunggal idawdawatan kayo, agragrag uak, sirarag sakak, tamalaglagip kayo. Iti mikadua kakabsat nga kitain tayo, nga intun no agkararag tayo, adda iti ibaon ni Apo Diyos nga saan makita nga panakabalin nga isu iti mangibaet kada tayo. Laglagi pa nyo kapsat. We are in the great controversy. Uray pa iti ayan tayo kapsat. Iti kabusor ket adda ditoy. But when we pray, iti kapadasan ni Daniel, ibagana daytoy in Daniel chapter 10 verses 12 and 13. And he said to me, O Daniel, men greatly beloved, understand the words that I speak to you, and stand upright, for I have now been sent to you. While he was speaking this word, I was trembling. Then he said to me, do not fear, Daniel, for the first day that you set your heart to understand and to humble yourselves before God, your words were heard, and I have come because of your words. Agkarkararag ni Daniel. Iti kapitulo 10 at dadigitan nga maawatan kakabsat. Agkarkararag ni Daniel. At dadyamet yung kabusor, ngam agkarkararag ni Daniel. Anyang nga nagpintas, no dayjay kakabsat akapadasan ni Daniel, ket agbalimet akapadasan tayo niya, although we cannot see, akas dayjay pan nakakita ni Daniel, dayjay nagparang anghel, ngam laglagipin tayo nga intun no agkararag tayo. At dadigiti saan ang makita kakabsat, apan nakabalin, the unseen powers are sent to intercede for us. Kunana dayjay anghel, di kaagbuteng Daniel, impangag ti Diyos iti kararag mo. I like that. Impangag ti Diyos ti kararag mo. Manipud pa'y idi umunang aldaw, nga nagpakumbaba ka, tapno maaddaan ka, iti pannakawan. Kunana ni Mrs. White kakabsat, in the book, Selected Messages, Book 2, page 337, ministering angels
are waiting above the throne to instantly obey the mandate of Jesus Christ to answer every prayer offered in earnest living faith. Kitaan nyo niya, kasalala ko masoldado kakabsat, at datoy day commander-in-chief da. Nakasagana na, they are smart, they are waiting for the order. Kat intun no agkararag ka, intun no agkararagak, nang nangrunan no ti sentro iti panagkararag tayo kabsat, dayjay panangibaet tayo, a prayer of intercession, panangibaet tayo kadigidjay, nga gagayim tayo, nga kayat tayo nga idanon kani Apo Diyos. Denggenyo iti kunana. Ministering angels are waiting. Si gagagarda, nga intun no ibaga ni Apo Jesus, inka, kadayjay nga anak kong agkarkararag, tadda iti karkararagan na, nga napatag akararwa. That angel will fly swiftly, umay iji ayan mo, apan kadayjay ikarkararagam, kakabsat ko, iti sungbat to aminen asal saludsod dayjay nga ikarkararagam. When sungbatan ni Apo Diyos, babaen kadayjay nga anghel. Sino iti kararagan tayo? Sublian tayo, iti leksyon tayo kakabsat, iti leksyon tayo katanya, prayer power, anya nga klaseng kararag, interceding for others. Sino nga rod ti kararagan tayo? Kitaan tayo kabsat. Ije umuna nga Samuel, 1 Samuel 12 verse 23. Kunana ni Samuel, moreover, as for me, far be it from me that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. Nagpintas daytoy akararag iti maysang adipen na Apo Diyos. Idi kinatungtung na iti ari kakabsat. Agrugin ni Ari Saul kakabsat nga siyumasi kadayjay pagayatan ni Apo Diyos. Nga mamuyo ni Samuel kunana, adayo ko mga agbasulak kunana kadayjay ari iti Apo. Babaen iti panagsardeng ko amang ikarkararag kada kayo. Saan tay kuma nga agsardeng nga agikarkararag? Prayer is very important. Kitain nyo kakabsat, nga intun no agkararag tayo. Sino ikararagan tayo? In the intercessory prayer, iti ikarkararagan tayo kakabsat, dayjay agayemen tayo nga agpaay, iti pannakaammo, iti pannakaisalakan, kani Apo Diyos. Isubli tayo manen, kadayinted ko nga nagan. Anya nagan, the generic name of Juan de la Cruz. At datoy ni Juan de la Cruz. Idi nga pinilim ni Juan nga isu iti gayemem, making friends for God. Idi a pinilim ni Juan nga isu iti pangitidam dayjay ragsak iti pannakaisalakan anasara kammet. Iti tunggal panagkararag mo. Ket ibabaet mo ni Juan the enlightenment of the Holy Spirit is working in the heart of John. Kuna nakabsat iti Testimonies for the Church, Volume 1, page 346. Satan cannot endure to have his powerful rival appealed to, for he fears and trembles before his strength and majesty. At the sound of a fervent prayer, Satan's whole hosts tremble.
At dadtoy manin kabsat, iladawan tayo day dakkel apan nagbinosor. Let's go back again to Juan, ni John de la Cruz. Ni Juan, isuti karkararagan tayo, no iti iglesia, nga ayan dagidjay akamkamang nga mang trab-trabaho ken ni Juan kakabsat ket agkararagda. Tapno ibaet da nga daydi panakabalin iti Dios maited ken ni Juan. Anya mapasamak kuna na, at the sound of a fervent prayer ni Satanas ken dagiti amin angheles na, ken dagiti amin abuyot na, ag tiger-gerda, they trembles. This is the power of a fervent prayer. Iti maysapay kabsat ngin bagana, iti adipen ni Apo Diyos, Christ shall give the praying Christian life to pass on to those sinners who have not finally hardened their hearts. The Christian has no power apart from the Savior. So, in the end, it is Christ who gives the life through the intercessory prayer may have been the instrument through which that life has been granted. Napadasan yung tinangikararag kakabsat. Nang nangruna itararamidin tayo tata, dadaytoy kung kunata yung online evangelism. Iti pagyamanak ka daytoy COVID-19 pandemic, nakadado kakabsat iti mangusar iti media through Facebook, anyaman pay, nga isu iti pangasabaan da kakabsat. Katagyaman may tadamat di kita maipadpadamag nga mababaw ti saran kakabsat. Tagyaman tayo. Nga miti sentro kuma, dagitoy nga mararamid kakabsat a programa, adda kuma dayjay na organize, nga pamayan, nga inton no dayjay online evangelism, sino man dayjay speaker, sino man itinang produce, adda dayjay grupo, nga ayabanda dayjay gagayem da iji pagtaengan da. Wenno dagitoy nga kakabsat apanda iji pagtaengan dagitoy agagayem da. They are making friends for God. Idanon da dayjay nga ebanghelyo. Ket inton no malukatanen dayjay nga programa, kadwada dayjay nga gagayem da. Nga agadal dengdenggendan dayjay online evangelism. Anya iti mabalin tayo nga aramiden kakabsat, iti unag iti iglesia. Making friends for God, the joy of sharing God's mission, iti leksyon tayo tata, prayer power, interceding for others. Iti muna nga makita ko kubsat nga aramiden tayo anya. Iti unag iti iglesia, da kumadayjay aramidin tayo nga prayer circles. Let us organize a prayer circles kabsat iti unag ti iglesia. Ket iti kapintasan, it should start with the officers. When the officers are praying together, when the members are praying together, there is power. Tapay, there is power in prayer. Anya din bagana ni Mrs. White, inton no addan dayjay fervent prayer nga isu iti maipangato nga mapan iti langit adda jemet ni Apo Jesus waiting for that prayer ket bungunen na babaen iti insenso iti kinalinteg na kabsat and offer that prayer to the Father. There is power in prayer. No, iti kunanan ni Mrs. White kakabsat ket a fervent prayer,
Mano A, maysa. At the sound of a fervent prayer, Satan's whole host trembles. Ngaman nga tan kakabsat, no iti iglesia. Mabalin nga saan nga si bubukil kakabsat. Ngam no addan iti 10, 20 nga fervent prayers, Satan and his host will not only tremble. Di kadwa nga mabalintay nga ramiden kakabsat, iso dayton. Adda ko man dayjay leader, daytoy tararamiden tayon, there is a care group, there is a leader. There must be organization in care groups. Ket iti tunggal kamkamang iti care group, adda ko man dayjay isubmit da anagan, anyang anagan, dayjay gayumen da, making friends for God. Kunana dayjay nga membro, no siya kumadya membro, ipangko di leader ko daytoy iti nagayem ko itatang alawas. Di lang mabalin nga ikarkararagan tayo isuna. We give all the names of these new friends kadayjay nga prayer circle kakabsat. And this will be the center of our prayers. Damagin nyo, is this effective? And I will answer you with a resounding yes, this is effective. Day titunggal kakabsat ang mga sabatayo. In my experience, I'll put it in my personal experience. Adda day prayer coordinator a grupo kakabsat. Numadaman nga agsasauak, adda dijay, they are praying, they are interceding. Awan itibilag kong agsao, no awan dayjay ited ni Apo Dios apan nakabalin, nga dinawat, wenno daw-dawaten dagijay nga agkarkararag akakabsat. Intun no urnunganen kakabsat, dagiti nagnagan, dagijay nga imay, making friends for God. Ayabak, dayjay pastor, ayabak, dagijay papanglakayan, ket kunat. Dadtuyen digiti nagnagan, digitay bisita tayo itata. Ikar kararagan tayo. Napintas kakabsat do dayjay sapasap akararag anya. Apo bendisyonam digiti may tatang rabi. But there is a more meaningful one. Intun no addan dayjay listaan. I-assign tayon, pastor dayto iti kararagam. Dayto iti kararagak, elder dayto iti kararagak. Into no nagawid tayon kakabsat, itararamiden din to nagawid kami. Dayjay nga na-assign kanya, I will be praying for him. I'll be praying for her. I'll be praying for their family. Kasjay mo't di panglakayan, kasjay mo't di pastor, kasjay mo't di kakabsat. And I can tell you, praying for others is effective. Tapay niya, tikunanan ni Mrs. White kakabsat. Tikunanan ni Mrs. White. Through the intercessory prayer, though the intercessory prayer may have not seen, hindi makita. Ngaman niya raramidan ni Apo Diyos, iti sumusumpa. When we pray, the Holy Spirit works. The Holy Spirit works. Iti nagpintas kakabsat. Kitaen tayo dito. Nga adda kumaday jay updating. Let us care for the work. Let us update. Adda kumati may katlo nga suggestion ko kakabsat. We give updates to the church. Kaday jay nga araramidin tayo. The church wants development. Kaday ito nga lawas na pang kami may isang church. We spend our Sabbath there. Pagpintas kabsat sa small church, but is a lively church. Kunana day elder, malpas laeng day ito'y COVID pastor, nagmaymaysaan min, manen nga iglesia.
Tani pumimpintas met iti kapilya ko na. Ngem iti kayat mi, manayunan dagiti aggigimong nga isunto iti danunen mi. Amuyo no DJ kabsat iti ramiden iti iglesia. When the church will do that, there is wonders in the church. Isu nga, iti inadal tayo kakabsat ket DJ bilag iti kararag. There is power in prayer. Intunno iti kararag tayo ket isun DJ mangibaet kakabsat. Kadigidjay nga gagayem tayo, nga kayat tayo nga idanon ken ni Apo Dios. Let us remember, angels, the unseen forces, are just waiting at the command of Jesus. Ingkan, addan iti kararagan ta. Akas di kapadasan ni Daniel that angel will fly swiftly, ket apan ije kararagan tayo, ket apan na nga tulungan tapno maawatan na, dayjay kayat tayo nga idanon ken kuana. Anya mapasamak ni Apo Dios tun kakabsat iti mataydayon. Taapay, when danunen akasting karina ni Apo Dios dagijay nga ikarkararagan tayo. Laglagipin tayo, aday ti bilag ti kararag kapsat. Intunog kararag tayo, mismo nga datayo kan natay na Apo Dios iti bilag power. Intunog kararag tayo, iyadayo ni Apo Dios dagiti pampanunot nga datayo iti sentro saan. Digijayen ikarkararagan tayo iti dadagsen tayo. Intunog kararag tayo, ni Apo Dios ibaon na digitimpan nakabalin nga anghel na. Ngay sudanton iti mangted iti dakkel anamnam. Intunog kararag tayo, iti iglesia mabukkel kakabsat nga maysa as bibiyag nga armada, a living force, a winning army for the Lord. Intunog kararag tayo, laglagipin tayo, dayjay kunana ni Santiago kabsat iti paset a mayulo tayo. Adda na bileg apan nakabalin, aparnuayen iti kararag iti nalinteg. Dinawat ko kabsat iti maysa nga agtutubo. Tinagan nakit ni Casey Yadao. Ni Casey ket anak ni Sander ken ni Eunice, they are members of Katayagan Seventh Adventist Church. Denggen tayo kabsat iti special song nga kantain daytoy nga anak tayo ni Casey sa tayo nagkararag. I got a call from an old friend. We laughed about how we had changed, but I could tell things were going as well as he claimed. He tried to hide his feelings, but they only gave him away. The longer I listened, the more I kept wishing I knew the right words to say. Can you reach my friend? You're the only one who can. Lord, I know you love him. Make him understand. Can you reach my friend? Bring him searching to an end. Help him give his heart to
talked for more than an hour, and I smiled when he mentioned your name. I said that I knew you and told him that the influence you the main. He never thought he would need you, but maybe he's changing his mind. As we said goodbye, Lord, I told him that I had found something he'd like to find. Can you reach my friend? You're the only one who can. Lord, I know you love him. Make him understand. Can you reach my friend? Bring him searching to an end. Help him give his heart, 'cause maybe he's ready tonight. Lord, he said that he might need to call on you. Can you reach my friend? You're the only one who can. Lord, I know you love him. Make him understand. Can you reach my friend? Bring him searching to an end. Help him give his heart to you. Help him give his heart to you. Thank you very much, Casey. May God bless you. Agkararag tayo sa naindaklan nga Diyos, agyaman kami iti leksyon ni Tata. Insuro na kami, nga ayaten na kami o Diyos. Akasmet ay ayaten, dagiti amin nga anak. Insuro na kami ama nga kayat mo nga danunen, dagitoy. Nga insalakan mo, babayan iti anak mo. Kit kayat mo, Diyos, nga da kami iti usaren. Apan kami gayemen mi isuda. Kit insuro na kami, o Diyos, nga intunno, dagitoy nga nagayem ni, nga agpaay iti panakaisalakan daw, Diyos. Kit isudan iti ikarkararagan ni, inkarim ama, nga si kanto iti mangited iti panakabalin. Saan laeng nga digitoy nga ikarkararagan ni, o Diyos, uray payen kadakan. Bendisyon na Ama, dagiti amin nga iglesia, nga isu iti pakararamidan, dagitoy nga programa iti Care Group Ministries. Tulungan na kami, o Diyos. Makita mi kuma dayjay raksak, makita mi kuma, o Diyos, dayjay bendisyon iti makipasen, nang nangruna, makita mi kuma, dayjay naruway abileg, nga intun agkararag kami, patgam dayjay kararag, umaytun dayjay ragsak ni Diyos, nagserbi. Bendisyon dagiti kakabsat, nga isu iti kadwani nga nagadal kitapta. Iturong na kami, o Diyos, iti kinalinteg mo. Repetil na kami, babay iti may isang ayat. Kinabileg, ken si bibiyag ang panagpamatigan ka. Tadig iti dinawat mi, iti kay karyan, itinagan na po ni Jesus. Amen. Kailan. Maminsan pa'y kapsat nagpatada kami, ni Apo Diyos iti pagtultuloy nga mang bendisyon kada tayo. Ganan may ngalawas man. Ni Apo Diyos iti makianda kada tayo. Maminsan pa'y happy Sabbath, kapsat.